Ko a ko. Ciek tingga ko anaknyo. Hah? Cieknyo. Ciek tingganyo. Oh, jadi ado tanah tigo di sini, Pak. Ah, cieknyo. Bayia ciek ni tingga ciek. Ah. Tingga sana ketua ko, yo? Yo. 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 Tenang ini, yo. Yo. Kami tunggu. Ka ladang dah. Ha? Betul ka ladang, oh. Lagi macet. Lagi. Itulah. Biaso, eh. Macet lagi. Ah, di ateh tu ka pai Payakumbuah sanak. Iyo. Awak lah tadi lah baliak. Iyo. Baru jam apo tadi ningga lah, ari siang-siang tadi, siang. Sekitar jam 1.30. Di ma? Ka pulang sanak tu. Ya, sia Arif. Tu Tek Muni ba pulang yo. Iyo, iyo, iyo. Sia mambawa Ikro? Paliang-paliang manunggu Tek Muni jo nyo lai tu. Kalau tibo Tek Muni sekitar jam 10, jam 11, isuak takubo isuak. Nyo bako dirakek nyo kan. Bako pas usang nyo. Yo, etek e sorang tu nyo tu, dari kadang ka ditunggu e. Nah. Ayo, awak lah dari kampuang tadi mah. Nah. Salam. Honda dia, oi. Aduh, tu mangisa, udah mangisa lagi. Kumpua-kumpua. Galak dia, ye. Ha. Kumpua-kumpua dia. Ha. Lah gaek apak ko mah je. Den pagaran je, Pak, je. Gaek apak ko mah je. Pagaran je, Pak, je. Dah.